N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Hámark, hollur félagi. Gylfi, 24-20 sigur á Akureyri heimavelli, hvernig fannst fyrstu viðbrögð? Mér fannst að þetta var að verðskulda. Við vorum búin að æfa vel og fóðu vel á kjaftinn undanfarna daga. Við vorum að tapa þrem leikjum og við erum ekki vanir því. Tókum okkur bara, giftum okkur í brók og gáum allt í þetta á æfingu líka. Við erum að bara aðeins uppskýra en við verum bara að halda áfram. Mjög vel staddir allan leikinn að komist fljótt fram úr og voruð 6-7 mörgum yfir í lapan tíman. Hvað var að skilja með góðum árangri hjá ykkur þetta? Þetta var bara liðsheildin, við bara barumst í vörninni og frammi skynsamir og spilaðum bara aðeins eins og eigum að spila. Þannig að þetta var svo sem bara vinnusögur. Eins og segir, búin að tapa, já, eiga kannski svolítið slæmt gengið núna undan þann daga. Var þetta bara baráttan sem að skila þessu? Já, bara barátta og eins og ég segi, vinnum sömu, við erum búin að vera duglegur æfingum og búin að leggja okkur fram til að ná árangri og við viljum bara vera á toppnum og ætlum bara að leggja okkur fram. Sex mörk hjá þér í dag, hvað var svona ganga vel hjá þér? Það var eins og sem ekki til hvað sést að það ganga vel, bara við erum farin að spila aðeins með hotnónu líka núna og þannig að maður fær að skjóta maður í. Hérðu, takk. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.